Brazzabeni, che estas, Laura Brazzabeni estas la generala direttoro de Itala Esperantista Organizaĵo, kaj ŝi donis al mi post ke mi faris la ekzamenon, la duagradan ekzamenon pri Esperanto. Kaj nun ŝi invitis min partopreni alla interretaj rencontigioi, ili faras por plibonigi la paroladon kaj la comprenon della esperanta lingua. Mi devos ankaŭ tre multe studi, ĉar mi devos fari la triagrada ekzamenon, che io estas tre malfacila. Do mi ankaŭ devos lerni Esperanta literaturon, la libroj kiu estis skribitaj en Esperanta lingvo. Mi devas koni la aŭtorojn kaj paroli pri la Esperanta literaturo. Ne gravas, mi povas fari tion tre facile. Ankaŭ mi opinias ke mia instruado al vi kaj anche a li eble pliboniĝis pliboniĝos. Yes, instruisto Maurizio, li havas multe da tempo, li ne laboras. Mi amas multe da feroi por fari, quancam mi ne plu faras curacisto. Mi estas curacisto, sed estas curacisto kiu ne havas igitan tempon. Mi povas organizi mian tempon kiel mi volas, kaj mi ankaŭ faras instruisto pri schermo, kaj ankaŭ mi interesiĝas pri Esperanto, kaj ankaŭ mi interesiĝas pri aliaj aferoj, kiujn eble vi scias. Unu el ili estas IM, kiun vi certe bone konas. Estas multaj la interesoj kiujn mi havas. Compreneble. Do mi devas pensi che mi abbas multe da tempo, cara Giuliano. Mi ne laboras ufficiale, se mi laboras alie. Ekzemple, la stai tagoi mi estis en Sicilio, al Catania. Ciar mi devis, mi estis direttoro della Teamo della Schermo de Abruzzo, e la Ludoi de CONI, della Italia Organizzaggio di Sporto. Mi devis esti tiel, mi devis rigardi che la atletoi estus bone, kai bone laboris, kai anche ili ne havus problemoin, kai tiel plu. Do, estas, mi multe da aferoin mi havas por fari. Vi devas tranquilligi vi men che mi laboras, cara Giuliano. Mi estas tre trankvila. Che bone. Buone. Kiel iris Esperanta Congreso, Esperanto Congreso. Ma la Esperanta Congresso mi chiam, speciale chiami faris examenon. Mi estis examenita de grava homo, de grava cultura homo, kies nomo estas Carlo Minnaia, kiu demandis al mi kia estis mia Chi estas mia laboro. Mi diris al li che mi estas doctoro,
Cai ni parole spri la vorto sano, cai sanezzo. Chi el vizias sana estas homo, chiune havas malsanon, compreneble. Ni estis mangiantai, dum la vespermangio, mia edzino demandis al mi kiel oni diras esperante alla salute. Kai mi respondis al sci che alla salute, in esperanto oni usas preposizion kiu estas je, kiun vi certe konas. Giuliano, mi vidas che vi havas problemo in por sekvi min kiam dum mi parolas, ĉu vi komprenas min? Yes, mi comprenas. Yes. Yes, mi vidas via il visaggio. Yes, io mette coleranta visaggio. Mi vidas. Mi estas tre multe concentrato. Kiel Yes, io yes. non mi vidas. Mi vidas fin, vi estas tre serioso. Yes. Bene, ciu vi anche udenis kaj mimosa successas, se qui min kiam parolas. Eble mi Yes. parolas rapide. Yes, Yes. no, yes. Do, kiam mi faris examenon, mi dice, ie alla salute mi tradukis, ie la sanezzo. Cioè, sana estas homo kiune havas malsanon. Kaj... La suffisso pri la ne concreta vorto estas ets, kiel vi scias. Estis ce ni, estis istruistino de Veneto, kiu coleris cun mi? Mi diris kiu che estis malbona traducato. E mi demandis, mi diris al sci, ne coleru, bon volu, signorino, ne coleru. E char sci diris al mi che sulla internazia vortaro è sta scribita che alla salute oni diras, ie nia sano, ne ie la sanezzo. Se mi respondis al sci che mia edzino demandis kiel oni traducas alla salute, ne alla nostra salute, sed alla salute, do estis, mi pensis, ie la sanezzo, char sano, sanezzo, sano estas sento, do oni, o anche povas esti situazio, estantezzo, sed mi ne credas che sano estas sano sanezzo estas concreta vorto. Chi respondis al mi che ne mi devas diri sano, char sano estas concreta situazio. Mi ne opinias tio. Char la monda organizajo pri sano diris che sano estas reale estas sanezzo, char estas sento. Oni povas havi ankaŭ gravan malsanon, sed li povas senti sin mem sana. Mi ne scias se mi komprenas mian paroladon. Carlo Minnaia diris al mi che effettive sulla internazia portaro esta scribita ienia sano, chiam ni faras, ni diras alla salute, ni devas diri ienia sano, yes. Sed samopinis cun me che anche sano ne estas, asano ne estas concreta vorto. Do, eble, li diris che mi ne habis tute malbonan ideon. La mia opinio estas che esperanta lingvo estas ilo por comuniki. Do, se mi diras al vi jela sano aŭ jela sanezzo, vi certe komprenas la saman afero. Ĉu ne?
Kion vi opinias? Ĉu vi komprenas se, se mi diras jera sano aŭ se mi diras jera saneco? Vi opinias ke se mi diras jera saneco vi ne komprenas kion mi diras? Sto Maurizio, mi ne scias. Se, se ni estas mangiantai, ni estus mangiantai, che mi diras al vi, jela sanezzo, che mi trincas ion, vi certe ne coleras. Mi opinias, estas bona, estas bon desiro, ciu ne. Cioè, ciu vi comprenas la differenzo, ciu por vi estas grava differenzo inter sano, inter l'aborto sano, ca porto sanezzo? Mi penso se ne estas tro differenza. Tro Tro grande differenza. grande differenza. Ciar mi opinias che sano estas sanità, cae sanezzo estas salute. Tiu ci estas mia opinio, comprenete. Sed mi certe comprenas che mi estas nenio. Mi ne povas diri che mi havas, che mi rajtas, cae aliai malrajtas. Compreneble, sulla internazia libro estas scribita tiel, no, mi devas diri tiam. Sed ne estas tio che mi volis diri. Mi volis diri che, chiam mi parolis pri la tutmonda sana, sa organizaggio por la sano, lì Carlo Minnaia diris al mi, ha! Ili estas malbonuloi. Bone, mi estis tre contenta. Scianta che anche Carlo Minnaia havas mian saman opinion pri la monda e organizaĵoj. Compreneble. Do, mi, cara Giuliano, mi opinias che la Esperanta movado estas multe da homoi kiui pensas eble ili ne scias ion por pri la pri la pri IAM, sed la opinioi della plej gravaj esperantistoj estas tre proximaj alla opinii che ni havas pri la organizzazioni, pri la ufficiali organizzazioni. Do, mi volis nur diri al vi che rispondi al via demando chi estis la congresso estis interessa, ciar ni faris multe da paroladoi, con multe da samideanoi. Ciar ancau estis samideanoi de aliai landoi, estis samideanoi de Nederlando, de Pollando, de Franzujo, de Germanujo, ancau de Japanujo. Cai, do ni povis interparoli con samideanoi de aliai landoi, che estas tre bona ilo por plibonigi la lingua, compreneble. Pardon. Se diru diru i denisti. Maurizio, oni povas diri sanon al vi? Yes, compreneble, yes. Oni povas diri sanon al vi, sed tiu ci estas la maniero por bondesiri sanezzon au sanon al aliu, a alia homo, ciam ni faras cune trincajon. Estas la fraso ciun ni usas, ciam ni estas mangiantai, cae ni estas interamusantai, cae ni trincas, cae bondesiras aliai con mangiantoi che ili bone fartos por la estontezzo.
Ogni diras iela sano o ienia sano por trinchi. Se mi pensi se sanezzo, cioè mi pensi che la sanezzo estas sento, ne estas concreta afero. Se deble mi eraris, mi ne scias, se mi estis contenta che Carlo Minnaia avis mian saman idean pri la tutmonda organizo pri sano. Char Esperante, la OMOSO, Organizzazione Mondiale per la Sanità, oni diras tutmonda organizo por la sano. Do sano estas sanità. Sanità estas organizaggio, cioè estas yes, pli concreta vorto. Do mi opinias che salute estas sanezzo. Sed mi volas diri che tiu ci estas mia opinio. Mia opinio, mi ŝatas Esperanton, ĉar Esperanto estas bona lingvo por diri precise che oni volas diri, sen duboi. Do, se mi diras aferon, kiun ne estas duba, se mi diras jela sanezzo, kai mi diras jela sano, certe oni comprenas la saman aferon, mi opinias. Do, por mi diri la unu fraso, la unu vorton au alia, en tiu ci caso ne estas grava. Cioè la grava afero estas che oni intercompreniĝas, kaj poste la alia in afero in oni povas diri. E ciel, tiu ci parolado, tre placis alla commissiono, che ili donis al mi belegan valuadon, do mi prenis dudek naŭ sur tridek. Do mi havis bonan Brava valuadon. istruisto, brava. Yes. Non mi amas belegan documenton, kaj mi amas diplomon. Kiun mi ne... Farubildo. Yes? Ah, ci mi volas vidi la bildon? Yes, mi povas sendi al vi, yes, comprenente. Mi povas metti la bildon de mia diplomo e mia interreta ilo. Bene, mi demandi salvi se vi vidis, vi avis ocasion por leggi la pagio in kiu mi sendis a pi, kai mi vos si via opinion pri la unua pagio, la unua chapter della libro di de Massimo Miconi, il progetto. Cioè, vi diris al mi Giuliano che vi nella nuova sezono de Esperanta Parolado ne volus plu paroli pri milito. Do mi pensis che estis pli bona paroli aliaj aferoj. Do, mi sendis al vi tion, mi ŝatus che vi legus, kaj ankaŭ mi ŝatus che vi legu, kaj ankaŭ che vi traduku, kaj vi povus interparoli pri la libro. Kiu estas interesa en mia opinio? Ĉar ĝis ŝajnas ĝis la punto kiun mi legis, ŝajnas kiel flava libro.
Ĉu vi havis la okazon pri legi kaj havi ideon pri la libro? Giuliano, ĉu vi legis la paĝojn? Yes, mi legis nun la unua pagio, c'è alia pagio ne vidis boni. Ah, bene, vi sento al mio avvio a di foglie. Yes. Mi pardon, Petas. Shinis al mi che la pagio in estis. Bone viditis, et ebre mi eraris, mi pardon, Petas. Sed mi sentis al vi multe da pagio, e dopo mi posso parlare anche a Yes. la pagio è in Italia lingua. Ne devo essere tipo un problema per vi leghi che compreni la signifon della pagio e che poste ne provas traduchi gin comprenemble. Mimosa kai Denis, ciò vi successis leghi la unuan chapter della libro. Yes, mi legis la unuan chapter della libro. Chiedo vi opinias. Ah, la libro estas interessa. Yes. Yes. Multa Ciò vi anche opinias che gi shainas kiel flava libro? Yes. Sed ne estas, mi bedaŭras, sed ne estas flava libro. Sed shainas kiel flava libro. Yes, pardono, mi vi estis parolanta. Bonvolu daŭrigi vian parolado. La libro, yes, protagonista. Ebbe, mi necessi oni povas diri tiel. Se ni diras en tiu ĉi okazo, poi poste ni povas vidi sur la vortaro. Mi scias che Dennis havas la eblezon por trovi la vorto rapide. Dennis, ci volas vidi se la vorto protagonista estas in esperanta lingua protagonista? Beh, Denis vivanta Vortaro. Yes, mi disse alle foglie che lì tu trovas la lavorto. Protagonista. Protagonista. Tu estas protagonista? Yes. Protagonista. Buoni, Mimosa, la protagonista. vi pone diris, mi ne sis la lavorto protagonista. Inesias. Yes. Posso dire anche a Cefrolulo. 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 Rolo, Rolulo, Cefrolulo. La Rolo estas Rolo, Rolulo estas il tizio del ruolo, la Cefarolo, Ulo, chi havas la Cefan Rolo. Yes, Cefrolulo. Bone. Anche utiu estas. Buona traducado. Bene, perdono Mimosa, buon volo da No, Urighi via. protagonista timas esti uno e la caractero in la libro. Mi Pardon. diras la Comprenas. Mi ne comprenas kion vi diras. Yes, se vi leggis la unua chapter della libro, vi certe vidis che estas ma ne estas stranga renkontiĝo inter du homoj, kiu uno el uno el kiuj
Sendas l'Eteron, i posti lì all'Eteron, che hai la ne comprena sed havas curioson por compreni kion la alia homo volas de li. Do, estas ne clara situazio, do mi opinis che povus esti flava libro. Se vi mi ŝatus scii, se vi havas la saman opinion, kompreneble. Kie vi comprenas che estas flava libro? Ciar la du homoi rencontigas en strana stranga situazio. Ciar uno invitas l'alian in maniero che ne estas tre clara. Sed quancam l'alia homo ne comprenas, lì volas ancora un rencontri la lia homo post ricevi in te bileton leteron che ti è tu do tiu ci estas la situazione che non estas clara do mi daurigis legi la libron por tio da mine successis legi la tutan libron. Sed gis la punto al kiu mi alvenis ancora estas tre interesa. Sed mi ne ancora scias kien l'autoro volas iri con la rencontro. Bone, mi volus scii vian opinion pri tio. Chi ha ideo mi havas tenis pri la libro, se vi legis la chapter, non comprenebile. Mi legis che du homoi rencontis rencontis. Mi ne Sed comprendo. la rencontis, sed ne estas clara kion unua homo volas de alia. Yes, nestas clara kiun ne Kion kiun volas? Kion vol volas? Yes. Do, tiu ci estas la stranga afero. Ĉu mi mosa, ĉu vi samopinias kun mia aŭ ne? Ne estas clara la situazio, la protagonista deva subscribi la libron. Yes. Kaj ankaŭ ili sendas bileton, sendas leteron. Ĉu vi legis tian farton aŭ ne? Mi ne memoris en la Mian unua ĉapitro. parton ne estas le. Yes. Dunque, che mi sendo salvi la duan chapter, vi povas vidi la Mi alia. havas la unua pago. Yes, se mi diras al mi chia pagio ne estas clara, mi sendo salvi denove. Giuliano diris che la dua pagio ne estas bone videbla. Ĉu estas aliaj paĝoj, kiuj ne estas bone videblaj? È nur la unua estas videbla, mi pensas. La aliaj ne estas bone videblaj? Unua estas videbla. La unua? Nur Nur la la unua, unua? mi. La sepa è stata videbla, la Mi sepa vidi? ancao. La sepa è stata videbla? Yes. Mi vidis ancora. La unua pagio è stata chapter unua la rencontigio. Tiu ci estas la unua pagio.
La tua pagio, mi senti salvi, che i posti mi senti slatria, la quara, la quina, la sesa, la sepa, la oca, la nava, la deca e Ah, no, estas la decunua. Mi buona. senti salvi, decunu pagioi. Yes, mi povas legi nun la unua, la sepa, la naua e la decunua pagio. Bene, mi sento salvila lì in pace. Pardono, Bene. Maurizio, Yes. chi estas la eldonejo de la libro? Ah, mi ne scias. Mi opinias che estas la Esperanta Instituto. Itala Esperanta Instituto, mi opinias. Pardono, istruisto Maurizio, restas 2 minuti Yes, mi volus diri al vi una afero. Mi volus nella prossima lezione usi parton della lezione por fari al vi lezione in kiu mi legas fraso in esperante kaj vi devas skribi ilin. Ciar, l'esameno de Esperanto, oni faras tiu ci esameno. Ĉu vi ŝatus, che mi legus frazo in Esperante, kaj vi scribos ilin Esperante, kaj poste ni vidos se vi scribis bone aŭ ne? La dictaggio? Yes. Yes. Mimosa, Giuliano, ci ho visto. Diclopo. Non Yes, qui please. minuto, Porque ed estas qui buone, minuto. yes. Mi opinione è che vi plibonigios vi la cono della esperanta lingua. Mi opinias. Se vi shadows gin mi farò saliene. Yes. Mimosa? Mi ne havas ciu in litero in computer. Lei vi deva scrivi per scribilo. Ah, bene. Poste mi provas vidi che mi provas montri al vi la correctan maniera esperante che vi provas vidi se vi scrivi spone a un Yes, è stato buono, yes. bene, cari amici.